Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Robiatul Adelia dari jurusan Antropologi Sosial KKN D1 Universitas Diponegoro tahun 2022 akan mempraktekkan cara membuat slang untuk menunjukkan emosi positif anak yang merupakan salah satu program kerja saya. Manfaat slang selain melatih kreativitas anak, slang dapat melatih dan menyalurkan emosi anak. Kegiatan menarik dan menekan dan rumah slang ternyata dapat menyalurkan dan menghilangkan perasaan-perasaan negatif anak. Mari kita mulai mencoba membuat slang. Dan alat yang dibutuhkan ada lem, pewarna, pengharum, aktivator atau gom, sendok, mangkok atau piring. Pertama-tama kita tuangkan lem ke dalam mangkok secukupnya. Lalu kita masukkan aktivator sedikit. Selanjutnya kita kasih pewarna. Secukupnya. Kita aduk sampai merata. Selanjutnya kita beri pengharum. Ini rasa coklat, harumnya seperti coklat. Secukupnya kita aduk-aduk sampai menyatu. Aduk-aduk sampai menyatu, lalu kita tuangkan aktivator sedikit saja. Kita aduk-aduk lagi. Nah, ini sudah mulai mengental. Pastikan jangan sampai lengket-lengket. Ini sudah jadi. Coba kita tekan-tekan. Nah, akhirnya jadi juga. Terima kasih sudah menonton video tentang tutorial membuat slang. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe ya.